Un habitant de l'île d'Orléans philosophait avec le vent, les petits oiseaux et la forêt. Le soir venu à ses enfants, il racontait ce qu'il avait appris là-haut sur les galets. Un beau matin, comme dans son champ près du marais, avec son chien en sifflotant, il s'engageait. Deux hommes armés à collet blanc lui touchent le dos, très galamment en s'excusant, lui lit ses mots. Monsieur, monsieur, vous êtes sous arrêt parce que vous philosophez. Suivez, monsieur, en prison vous venez. Pour philosopher, apprenez qu'il faut d'abord la permission, des signatures et des raisons, un diplôme d'au moins une maison spécialisée. Petit Jean Latour à bicyclette un soir de mai se dirigeait le cœur en fête chez son aimé. Et il chantait à plein poumon une chanson bien connue dans les maisons de publication. Mais deux zélés de tout à l'heure passant par là entendent chanter l'homme dont le cœur gaiement s'en va. Sortent leur fusil, le mettent en joue sans hésiter et lui commence ce discours pas très sensé. Tijan, Tijan, te voilà bien mal pris, parce que tu chantes sans permis. As-tu ta carte? Fais-tu partie de la charte? Tu vois bien mon Tijan Latour, faut que tu comparaisses à la cour. Apprends que pour devenir artiste, faut d'abord passer par la liste des approuvés. Et en prison, Tijan Latour et l'habitant sont enfermés à double tour pendant 2 ans. Puis quand enfin l'autorité les libéra, écoutez bien, mesdames, messieurs, ce qu'elle trouva. Un homme savant et un compositeur, heureux, grands et seigneurs, on les pria d'accepter des honneurs. Mais l'habitant en rigolant s'en fut en courant dans son champ, pendant qu'à bicyclette Tijan reprit sa route en chantonnant tout comme avant. Tu te lèveras tôt, tu mettras ton capot, et tu iras dehors. L'arbre dans ta ruelle, le bonhomme dans le port, les yeux des demoiselles et le bébé qui dort. C'est à toi tout cela. Tu toucheras la terre, la mer porteuse d'îles. Tu verras les bateaux, la barrière et le moine, le château et le pont et tous les champs d'avoine. C'est ton pays. Et tu rentreras lourd pour avoir fait le tour de ce qui est à toi. Tu diras à ta mère que l'horizon est clair et elle sera fière d'être de ce pays-là. Il y a le comté des pommes, celui des pêcheurs et des bêtes de somme. L'autre des flâneries. Il y a le moulin assis, le facteur, le voleur, la politiquerie, la neige et les couleurs. C'est à toi tout cela. Il y a les faiseurs de chaises, les faiseurs de chaloupes et les faiseurs de pain. Et les faiseurs de rien. Il y a les retardataires, les mariages, les colères, les grand-mères aussi et les cordonneries. C'est ton pays.
Les cloches dans les clochers, les 80 comtés, les 50 000 écoles et l'or dessous le sol. Les villes qui commencent, celles qui continuent avec toi par-dessus. Et les siècles qui naissent au fond des nues. Tu te lèveras tôt, tu mettras ton capot. Et tu iras dehors. Quand deux oiseaux se battront le matin sous ta fenêtre, et que leurs cuits aigus te sortiront du lit. Ne cherche ni le piège ni le mal qui les agite ainsi. Regarde dans la rue, le printemps est venu. Et si tu as aimé, tu t'attarderas ce matin-là. Le ruisseau qui zigzague et qui court pendant des milles, fouillant tous les bosquets jusqu'au fin fond des champs, cherche la source froide qu'il appelle derrière les bouleaux blancs, et tous deux réunis, confondus, se taisant, iront mourir d'amour dans la mer maintenant. Quand tu dis que tu m'aimes et que tu danses au village avec tous les garçons qui ont cheveux bouclés, tu mens effrontément, alors moi demain je m'en irai. Plus loin que ce pays, plus loin que les nuages, et j'enverrai la mort te tuer, cher visage. Regarde dans la rue, le printemps est venu, et si tu as aimé, tu t'attarderas ce matin-là. Cette nuit, dans mon sommeil, je t'ai enlevé de ta tour. J'avais dérobé le soleil pour que jamais vienne le jour. Nous courions dans les prairies, tes rubans volaient au vent. Nous avons bu dans nos mains à la source du matin, à la porte d'un château, nous sommes entrés sans frapper. Des lutins, tambours au dos, nous attendaient pour danser. Sous une lune d'opale, nous avons ouvert le bal. Moi qui n'ai jamais su danser, j'ai dansé à perdre pied. Puis rendu à l'horizon, de beaux anges à cheveux longs ont avancé un nuage et nous ont poussé au large. On voyait d'en haut la terre toute noire, pleine de misère. Toi tu as dit, c'est nos frères, redonnons-leur la lumière. Donc nous sommes redescendus, puisque le soleil je l'avais. À la foule je t'ai rendu et le matin s'est refait. J'ai la promesse des anges qu'après le jugement dernier, on prendra ce bal étrange et pour toute l'éternité. On reprendra ce bal étrange et pour toute l'éternité.